Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó zati báiyain? Ibá eggúa buri, buri ibáye hoódde hotágin ekkána fúniso. Ibá óilde zati Mok, ebbere asli Mok. Te ibáye hoitó saádde, añára hórtal gorónor duara musolman ókkolótti honókkan forók noforé. Keéne de mamela ki, añára ki tarálla bóli hórtal gorí gorí táikkum néki? Tóile yían hotá dhoóñr. Añára hórtal gorónor duara Mok ókkole aijja óitto 2 bosór fán hórtal gorí gorí táikki. Musolmane kessú goillé, musolmane kessú failé hórtal gorí gorí, sendafra gorí gorí táikki. Atikka atikka burá moóni ókkol, burá Mok zará asé, furan Mok, tará hoói fare hók hoóde yían ki cis. Ibáye bála hoitó zaiyóre, ítarallá bála hoitó zaiyóre, oinno zatilla bála ói zargói. Ibá eggúa derir manúic hísafe habilati goríbolla uiththé, ibá eggúa dhoóñr metina. Mok, Mok, insáfe Mok hotá hoódde yá. Ibáye hoitó saádde, Mok decót mazé ítara Rakkain Firi hoóde yían Mok dec, Mok decót mazé ítara cúndor gorí táki, garí gúraye solafira loi bicí uoijja goríyoré soledde. Duniyair modot hoto kisímma kisímma manúic ókkol aiyér, iín beggún tarálla aiyér dé. Yar baade udda hítara Mogor fisáli foijjé, en hoitó saádde moóniye fúniso. မြန်မာပြည်အစိုးရ လောင်နားကိုင်တိုက်ကို ဖောက်တယ်ရေ။ သိချပြီး ကောင်းကောင်း။ ဟာ။ ကောင်းကောင်းသိချပြီး နိုင်ငံတော်က ကောင်းကောင်းသိချ။ ပြောပါ။ Íbaye hoitó saádde, ziín niki tuáñra bonduk loi marór, añára hóbor iín de asé, eçé hókumotor eçé foóñsai diyí, tuáñra kiyal raikkó, añára iín hámaka bodola loiyúm, moóni. E burá fútera, galor mazé dat udda nái, suk añctúa lagaiyé, íbaye udda en hoór bazi ókkol fúniso. Duniyair mazé giyaré de asé, sensiré ar báñgi faiyé hoddúa harbari boiyé. Wokto hóraf, duniyair mazé kuñri kura bakkarar keén goríbou. Noóile hítara ibáttu honó híin hoibár cáhoc asé dé noó. Híin tará tará hoóa hoói goré dé héçe kissú mocaarattú de asé. Íin fúne, fúniyóre ekkán, mani muúnti aiyóre gom laanilla bóli burá manúic noó buzé hoiyé, héen hoibólla bóli óre de asé tulí diyédde. Noóile hoto boro boro hotá ekkál hoór, yián gom gorí báfa foribóu. Añáráttu dec nái héen hoitó saádde, Bangal ókkol eçé aiyóre tákedde ítarallá kissú nái, ítarallá bekkún asé. Mogór decór mazé aiyóre tará garí gúra loiyóre, lain sain óiyore tákiyóre, tará Mogóre nuksani gorér. Híin Mogé nizam mai táikke dé ar honókiyé boddac nogoríbou, Mogé boddac gorédde. Tará e moónir hotáttu de asé, hodikí manúic só, ze manúic, zedigún manúic asé, iín bekkún de asé, musolmanor sodona goríbolla bóliyóre tíaiyé diya. Iín honó tará akkuáñre fadde, iín honó cúbida noó, iín akkuáñre fadde kiyólla, tarár Buddhist koum dé, añárár hók asé dé yián hoói fari dé, tarár gínoré akkuáñre der, añárár gínoré node dua. Añárár gínoré, añárár zati ókkolé age báffe, lekin báfar mazé ekká sotorot báfi giyói, bekkín ze sotorot zettót báffe, murot báfon accíl, ar bíconor Ajmire hóban murhai cúkur goron accíl. Toi murhai cúkur nogoríyoré aziya de asé añára beggún rastat agigí.